Ka ga bona kgetha buisana le monghadi Tefo Mapesela wa Mkhondo re buisane le monghadi Paul Masiu wa LPC kgetha bona hape re buisana le phala ya komisi e ikemetseng ya dikgetho e le monghadi Twe Hansi hodima taba ya batho ba bararo ba qoswang ka boshodu ba tjhelete e neng e lokela ho lefa baemedi ba di-party tsa bona me ho fumanehile hore patlisiso tsa sepolesa hore ba ne ba kutsweditse tjhelete jwalo hona le ntlha ya reng o batla ho hlakisa mona kgetla utlwa rona ebe o disupa ka tsela mofuta o feng ke lokela ho ya ka ntate Paul Masiu. Ntate Paul Masiu ke ne ka paramente ka jeno tlasa LPC ka tla go le leng ba motse ka ba ena a ke go utlwa rona taba ena e bolelang taba e ntate Masiu e re ntate wa ka re ke molate go utlwa gona o reng le gona o dutse kae ke ke re tle re utlwa gona mona ba dutse teng o utlwa e kile a dutse ka dirao tse pedi ka ba o dutse ka seleseng butla ke molate ke se ke nako ya hao ke tswele pele le yena ntate re o hlone pele wena fela ka tse tshwanang go amohele kwano go mo Africa tete ka jeng ga ne ntate ke a le boa mme ke dumedise wena ke fete ntate ke go bokamedi botsamaisi bona ba phutsalatso ka godimo ntate ke dumedise setšhaba ba kgothometsi ba tshetsi ba lenaneo le ntate dikgomo Ntate Masiu ka jeno le wena o ye mongwe wa batho ba keneng parlamente ntate re bua jena o so le mo parlamente le wena tlasa LPC ntate ha qale potsong ya pele na o kena ka parlamenteng ka tlasa LPC ho bolela hore o se karolo ya baena ka ntate taba ena ke selekane moholo wa ka o tlo hopole hore LPC le baena le di-party tse ding di la tsa thea selekane ha di ya dikgethong tsena tseo tsena tsa fetileng tsena tsa parlamenteng ya bolebele mme di entse taba eno ka tumellano tla elellwa ntate hore mane ha no kgetha LPC fela ya yang ka parlamenteng ka jeno ke moetapele wa baena e hore ke hona mo re tisitse mme ra letsa kgoba kapo ra hlagaetsa tšhitša ke yona taba eo re ileng ra e etsa ntate hore LPC e hlae ka mona e le yona eo letshwaeleng la yona le hua dikgethong ka lona empa jwale ka mane ka leadershiping ya teng e le wa baena mme ke yona ne re tiisa taba ya selekane ka yona hore e bona ha le gore se ke selekane ke taba ntate e le gore baena ntse e phela tlasa LPC le LPC ntse e phela ikemetse kwana lempa fela le ile la tsangata na nngwe la kena ka ga mo selekane sa mofuta o no o buang ka go sa sona kwa go moholo wa ka ke ne ka ga selekane sena a re ya dikgethong tsena ba di engwe le engwe tsena le boikemelo ba yona e ntse taba tsa yona ka mo itsetsang ka teng fela tabeng ena dikgetho re la gare a ka netse re ke beraya ya ba ntse re feletsa ba bang fela re batla le gona re be le boemedi mme taba eo ntate e re tswaletse namane ho thwe ke tona ka ke tshehadi ke taba ha re le mono mo leng hona teng re hle re shebe ka botebo ntate re utlwa gona wena ka jeno ka ga parlamente o dutse ho kae ga le ntate ke dutse lehlakoreng lena la mmuso ntate e le go se etsa puso e teng ha jwale ke tshehetsa puso e teng ha jwale hore Basotho ba bona hetse ba kgahlwe ke puso ena e ntjha mme ke ka lebaka leo ba e kgethileng ka bongata le hore e ke se sebetse ntate e fuwe monyetla jwalo ka ba bang ha ba ile ba fuwa monyetla mme bona re ba reng a ka nnete re bana ba kgotso mme re batla hore re sebedise yona taba ya kgotso ntate ke taba mono mo le ngwana teng o nepaetsa haholo ntate wa ka ke be ke batla ya putsong e reng o so o dutse ka jeno ka pusong mosotho ya mametseng hae mane o tseba LCD e na le tumelo e feletseng ya bo congress mo le DC le LCD di dumetse ka hore hle ke ma congress ana mashwela tumelo mahata mo ntate wa ka wena na ka jeno ka LPC ya hao le bana ba ke re ke kopetse ka mona fela ka go bana ba LCD le karolo ya puso DC ke ena ka ngena e ka bohanyetsing ntate wa ka a ke go fele baka la ho la mantlha la hore ebe o dutse ka mona ha wa dula ka mane ka bohanyetsing ka mo he motho e mongaleng ha e mana ka reng e hlile ho dutse ma congress ya nnete
ntate ka nnete ke a leboa taba e kgolo dipolotiking mona ntate ke hore party e nngwe le e nngwe mme ke ka lebaka leo le ha ba ile magata mmoho e nngwe le nngwe e ikenetseng ka boetapele ba yona tumelong eo ya yona e dumela boetapeleng o kana fumana hore ntho e ho thweng ke ntlhakemo e a tshwana empa ho fapana mokgwa wa ho sebetsa ntlhakemo ko fumana hore batho ba fapana katamelong ya ntlhakemo teng ke ntho e ke le ka hore ke a tseba mona fitsara tse mona o bua Sesotho ntate bua lo ntate ebe bua ka sekgowa dijo tsena ke qoba sekgowa ke yale ke di beka ka Sesotho ke a gola ke yona katamelo empa ntate ntho e ka hodimo eo e leng qholotso e kgolo ke hore rona ba selekane taba ya rona e bile hore re bile ditho tsa ntho eo thweng ke tlhopho botjha mme tlhopho botjha eo e ne hlile e kenyeleditse maikutlo a setjhaba kapa e hlile ke tlhopho botjha ya Basotho e seng ya di-party kapa ona maparamente e ne hlile ya Basotho jana ba le tlameha hore phethatse paramenteng mono taba eno ile a re tlisa hammoho hore le ha re se re sheba meho ya rona maano a rona le ha re fapane ha kalo empa ha re sheba taba tsena tse Basotho ba di batlileng Lesotho lena tikelele ntate di hlile di tshwere mmoko taba e re dumela mekgweng e beileng fatshe eo puso e tshwanela hore e sebetse ka yona le melao e thusang puso e ka setana le ditsi tse thusang puso hore puso e tsebe ho tswela pele ntate ntho eno ke yona ile ya re tlisa hammoho e le hore sepheo se segolo sa rona ka selekane sena sa IPC ntate ke tlhopho botjha ntate mme tlhopho botjha eo bana bontshong o bua ka bona ba bile le monyetla wa hore taba tsena di ile tafoleng ya bona ba bile ba na le matla mme ba lokela hore ba la ba di sebetsa re bua tjele wena re tseba hore ile ya ba hlola taba eo mme hana jwale ke na se le matsohong a bana ba tshwereng puso sepheo sa rona sa ho ba le bana ba tshwereng puso ke hore tlhopho botjha e tswele pele ntate ke yona ntho e kgolo hobane ebile ke yona e re kopantseng ntle ho mona baka le leng la bobedi ke hore bona mahata mmoho ano ke ona a tsitlalletseng a ikemiseditseng a lwana ya seradilale kapa ya sedila matswapong ha e bang ka tshoyalo ntate hore ebe rona ba neng ba kena ka jeno re se ka ba ga kena ka moo ke bua le wena tjena ntate ha ba so ke le le ba ntse ba lwana ho ya pele ntate ke mang ebe ke mang e ka ba binano wa mofuta ofe hore motho a ntse a o kgitla o bontsha hore ha o hloke ka ditsela tsohle ebe o ka ema moo wena o ka fetoha nonyana ka hlamela mmolai ha ke jwalo ne ke ka etsa jwalo ke le le la mabaka ka mantswe a mang o bile le o sututsa mafangela tsana ntse o bua ka ona re bile le ona pele ka mekgwa e mengata ga re hela ba iso haeba IEC ke yona e lentseng hore e le maparamente ka jeno mme le ananela qeto ya yona le kgekgathane tsa lona yona setsi seo ke sona se reng mona re a tshwara dintho re le amohela tse ding tse ding ha le di amohele di lalabalatla ho rona ka dumellana le lona hore re hlile re tla sebetsa mmoho e go kena hanong ntate ka taba ena o e buang o bolela hore wena ka LPC o kopane le boetelle pele ba DC pele ho taba tse di fihla bogotleng bo o batla bonya dipakeng mme bo qhadile o shobalo buile ba o qhala ke o letsa ke kopane le mongodi ya moholo a ile le yena e monyana ditse ke setsi seno ana le moetapele mongodi ya moholo re kopane le yena pele re bua ditaba tsena ra kopana le yena le kgatlo la bobedi re ntse re ha re lokiseng ditaba nyabo tse re ga rata re ntse re ha ra lokisa ditaba di ka tseba hore di shela hale ka tsela itseng empa o le ba bana ba re hlola e ka ba ke hae ba re batla eng ye ka twingale wa hona le kubo ba twinya pere mmoho
ya wa hata mo ya le mba motho yana tsa wa hata mo a dula za hate mo a hata ho dimana bona ka fela le na ga pitlela e ka nnete ke ha ba bitsa la taba e ntate ke dintho tse ke reng di ne di re sutumesa le hore hulela hole ntle le taba ena ya di reform fela ke re e nngwe ke eno mme ke re le tsatsi le na ke jalo wena ba ntse ba lwana batho bane e be ke ha ba re re swa ga mono ntate wa ka ke nke babatso fela ka mara babatso mona o tle o hlae o araba taba ya hore na boiteko bono kapa kgato eno ya katamelo ya makgotla a boahlodi o enka e le ntwa kapa o enka e le tokelo ya motho ofe kapa ofe ya sa kgotsofatswang ke qeto ya se itseng hodima ha jwale ya batla ka ya toka ho ya pele na o nka kgato ya hore disi ile maipiletsong o nka ile ho swetsa kapa o nka ntse le mohato o mong wa molao o mosotho e mong le mong ana lona ha fela sa kgotsofatsa ke qeto le kgotlele ka tlase mo mosotho e motle putswena e tla ga ka mara hora ya borobong ha ntate Masiu ha re ba tabela twa ka putsong e kileng ka fana ka yona ele ha re ne re ba botsong tatwa ka ntate potso ya ntate na ha motho a ya makgotleng a sa kgotsofala taba eo ha ba ke tolo ka ntle mo ka yo tlola hantle ha ya makgotleng a sa kgotsofala na nka ntho e le ho lwantsha ka bo etsa jwang ke hlalosa jwang na ke nka jwang e hlile jwalo je ntate ba ntate ntate ka nnete ke ya leboa makgotla a teng tate mme a teng hore mang le mang ya sa khotsofalang a ye ho ona jwale a tla mosebeletsi mohlomong a abe toka taba ena e ntlha dipedi mo kereng ya nkimela ha ke ditaba tse ke di dileng ke hobane bona boetapele bua ka boetapele ba congress eno eo e tsilwana le gona hona ba kene le DC ke bona ba bontshitseng hore ba ditsuwe ke setsi se amehang setsi seo sa ba bontsha hore na bothata bo ile kae ba ananela ntate ke ona mo bothata bo banting ba ananela ke ka lebaka leo ba la batla ho rona hore mme ba le ba tla ho nna fela ba tla ho rona hore ba buisane le rona ka hore na ile re ka sebetsa jwang e le hore ho fetoela taba eno ke ona mo taba ya bantsane empa ha e ba ene ba fela e ba taba ya hore taba ena ha re utlwisise ha re nke ha re bone ka ka mona re abela toka mme re batla makgotla a re abele toka e fapana le ha wena o so ananetse jwale o tsamaya o boela o fetoha a sa ntse qeto he makgotla ke utlwa ka we arabile ntate ho se o setse fela re tle re utlwa hore na qeto le kgotla maipiletso ka 12 kgodi e tlang e tla hla e reng hodima taba tsena kaofela hobane re tseba ha jwale o taba tsena kaofela dipiletsong mane ntate ha re menyeletse ka potso ya ho qetela ke ena ntate wa ka ntate taba ya bona ke hore ntate ena ya hore tlhopho botjha ntate tlhopho botjha ena re ke re utlwa hore na wena ba etolo ka jwang hobane bohle basotho ba mebetseng mona ba tseba hore ne hlaya haholo ka hare ho maano e le sefahleho ha DC ne ya mane dibukeng e ne hlile e tshwera haholo tabeng ya tlhopho botjha hore hlile ke o mongwe mohato o lokelang hore ha o ke ba qala fela ho fumana puso ka nako eo ba tla sebetsa ka thata ho bona hore melao ena ya feta tlhopho botjha kaofela na ena mele be le tlhopho botjha ntate o utlwa ka ba bile le melebuang ba bile wa ntate ke wena e tolo ka jwalo nna ke tla hanana le wena hore o lo tsena ntwe jwalo ha hona mo DC e le ile taba tlhopho e ne na taba tsana tse nga ka di bua tse hole ha ntse le tlhopho botsa ba tla kena ka mara o bue mona ba di ba re thusa hore na bana ba re ntate wa ka ba lokile fela nna ke re ho wena ke ba mametse ha ke a utlwa ntwe e leng teng ba e bua ntle o mo yona DC e ne le teng Kara tshebetsona kaofela ebile e le karolo ya mmuso boetapele ba yona ebile e le bona bo laolang ditaba tseno tsa hore na parlamente ka sebetsa ditaba jwang ile ya hloleha ebile ha ya hloleha fela mohlomong re kare e ne tsetsa e hlolehile re ntse re ya nna ke kopane le boetapele ba teng ka makgetlo ke borafela hore taba tsena tse e le hore nke e ka duetswa ke motho a ntsa kokela hore na ho etseng ke se ba taba tsena ke ne ke karolo ya tsona le bona ba tse ba taba ena ka nnete yohle hobane ke ne ke bua le bona mahlong e le hore mono ha hona motho a ka buang letho ka taba ya hore na
bogangetsi bona bo re nang le bona le boetapele ba bona bo swere ditaba tseno tsa tlhopho ya botjha jwang ga ona motho a ka bang a njitsa nna ke le Paulo Masile ke ka go la ntse tseno matona a tseletseng mono ke bile le bona ka bomong motlatsi wa tona golo le tona golo na bong e fetileng ba tseba taba tsena a hona motho a ka njitsang ke tseba gore na ba atametse taba tsena mme ha ba di atamela keto e ke entseng ke hore ha hlile ha bana ba sena maikutlo a matla a sebetsa taba ya tlhopho botjha ke fela hona ho le tlo sebetsa tlhopho botjha jwang hobane paramente ha e fitisa dikgang ya tšhelete se le mong se ntate ha ona mo e bile ka tlhopho botjha ntate o itse tšhelete ha eyo nke ha ba ja utlwana ndati nngwe le nngwe e ntse o boletse go tšhelete ha eyo tšhelete ke a setšhaba ke a Basotho e tla tshwanela gore e tswe ntse e tswa o ntse e tswe ha eyo dintho tse ngata tse ka bolelang tsona fela e qeteletse bile e hlahile e tla nne e hlahe tšhelete ke a Basotho e ntse o na le setsi se se phutantse o tla no be jwalo empa ke re nna ke ba jwetsitse bona bana ba moruo ke ba jwetsitse hore taba ya ka ke tlhopho botjha mme la tla sebetsa tlhopho na go tla ba jwalo ba itse jwale ke nka ene ya bona na ke nke no ngitsang yona mo ba bang ba batho ba mofuta wa hao ba keneng paramenteng mono e mong ka mafofisa tsa feta pele wena mona le selelekela sa gona le mapesela o wale ho bona tlhopho botjha ena yo wena o buang kana ka jeno wele mmuso go se ya maqa ka o qolla temana le nngwe ka bo ntlha ile nngwe fela ya go tsela le go se tsela ma paramente mme taba eno a ke ya etsetsa ena ele wa mokhondo wena o reng ka taba eo ke mapesela na ke mapesela wele ke rena wena o reng ka taba eo ke nna ke re ke ka bona la muso ke tsetsa muso ke mapesela a tsetsa muso wele ke re o re o bona tlhopho botjha ena ye wena o buang ka yona le se ya maqa ka go qolla temana le nngwe fela ka ga yona ya o thibela go tsela le go sela ba paramente wele ke rena wena o reng ka taba e ya hlileng a reng jwale o bona tlhopho botjha ena le buang ka yona jwale le sentse le ja maqa le pele le kena ka gare yo nna ke so fihle boemong bo sentse e jwa maaka ha ke so e ka gole ya go ja maaka ke qeta go kena gona jwale tjena mme ke tla bona taba eno o tla mpotsa ga ke se ke le ka ga yona jwale ke bone bo matano gore na a tsewa ka ya gaolwa kae Ntate Masiu e re le boena go ya hao ntate wa ka tlege ya ntate modimo re le wile haholo ka tlhako la hao ba le sia ba ka jeno phisa la nya Afrika FM ntate bosiu ha be bo hlolofetseng ka ntate ntate ke le nna ntate o fana ka monyetla ona Jesu ke mo rena ke o ta